Ava hazırsın. Ne yapacağız oğlum? Ceylan mı indireceğiz? Ne yaptık? Bugünkü planlamamız şuydu. İstanbul'dan çıkıp işte Kartepe'ye gelip Kartepe'de kahvaltımızı yapalım dedik. Ondan sonra buradan çıkıp Poyrazlar Gölü'nün oraya gideceğiz. Poyrazlar Gölü'nde çadırımızı kurup kamp yapacağız. Bir gece orada kalacağız. Tepeye çıkacağız mı? Burada mı? Buradan Kartepe. şey yapmadan, çıkmadan yukarıya çıkarız. En son orayı görürüz, oradan devam ederiz. Tamam. Neyse bir gün Poyrazlar'da kalacağız. Poyrazlar'dan çıkıp ertesi gün kuzeye doğru gideceğiz. Kuzeye Acarlar Longozu'na. Acarlar Longozu'ndan çıkıp bu sefer batı yönüne döneceğiz. Kefken, Şile'de Atacan'ı atacağız. Ondan sonra ben Kadıköy'e doğru gideceğim. İlk durağımız Kartepe. Kahvaltımızı da burada yapmaya karar verdik. Zaten yola çıkmadan önce bunu planlamıştık. Manzara gördüğünüz gibi. Kahvaltımızı yaptık, zirveye çıktık. Zirvede otelle mi bitti yol? Evet, orayı otel ablukaya almış. Ama oraya İçeri giriş paralı. Kafaya göre yasaklayabiliyorlar mı öyle? İşte orasını kiralamış demek ki. Zaten tabela gördüm ben. Otel sorumluluk bölgesine girdiniz diye. Ya orası çok garip. Neyse oraya giremedik. O yüzden tepeden böyle bir manzarayı izleyemedik. Virajlı yollardan aşağı indik. Kartepe bu taraf. Tam karşımız. Az önce oradan buraya bakıyorduk. Göle bakıyorduk. Şimdi Sapanca Gölü'nün kenarındayız. Serdivan diye bir yer değil mi? Evet, Serdivan. Şimdi Poyrazlar'a geldik. Evet. Biraz hayal kırıklığına uğradık. Niye? Bir takım kendini bilmez arkadaşlar burada çadır kurarak ortalığa zarar vermişler, absürt hareketler yapmışlar. Ondan dolayı da çadırı yasaklamışlar. Evet. Bizim güzel yüzümüzün hatırına bize izin verdiler bir gece kalmamız için. Biz şimdi burada bir gece kalacağız. Ama çadırın yasaklanması tabii üzdü. Daha sonra aile de gelmek istiyorduk. Böyle bir durum var.
7.30 falan. Geceyi Poyrazlar'da geçirdik. Gece çok rahat uyuyamadık. İnanılmaz bir köpek sesi vardı. Sabaha kadar havladılar. Kurbağa sesleri falan da acayip yoğundu. Sabah da güneş doğunca hemen uyandık tabii. Çadırlar çünkü bayağı sıcak oldu. Manzaramız şu, göstereyim. Buradan bir saat sonra Acarlar Longozu'na doğru yola çıkacağız. Ondan önce bir kahvaltı yaparız diye düşünüyoruz. Bakalım yolun devamında nerelere gireceğiz çıkacağız biz de bilmiyoruz. Improvize gittiğimiz için. Görüşürüz. Pişi, salam, sosis, nutella, sahanda yumurta, meyve, kekikli zeytinyağı. Dün yediğimizle alakası yok bu arada. Hiç Bu alakası yok. şeyini de verdik. Bir kere 1, 2, 3, 4 çeşit peynir var burada ya. Herif bize dün bir tek beyaz peynir verdi. Aynen. O Kaşar da şey peynir bu mi? arada. İki kişilik kahvaltı söyledik. Bir tane küçük bir parça beyaz peynir vardı. 2 parça bile yoktu. Aynen öyle. Bir dilimi ikiye bölmüş vermiş bize. Bugün şansa bırakmadık. Çünkü dün improvize bir yere girdik ve kahvaltı berbattı abi. Hakikaten kötüydü. Bir de üstüne üstlük fazla para aldı. Bugün şey yaptık, internetten baktık. Burayı iyi oylamıştı insanlar. O yüzden buraya gelelim dedik. Sakarya Nehri'nin kenarında bir mekan. Aslında Birazdan kahvaltı yapacağız. dünkü kahvaltı pahalı değildi. Normaldi de İçerik azdı. eksikti. İçerik azdı. Ya düşün, burada adamın az önce menüyü okudun. Evet. Bu saydıkların 1/3 kadardı aşağı yukarı. 1/3 kadar, fiyatı 50 lira. Burada 35 lira. Yani abuk subuk bir şey. Mekanda bu. Acarlar Longozu'na geldik. Yemyeşil muhteşem bir yer. Nilüfer çiçekleri var. Onların görüntülerini zaten sizle paylaşacağım. Atacan Efendi ben yürümem aman dedi. Yürümedi. Girişteki tesiste drone görüntüleri alacağını söyledi. O yüzden ben yürüyorum. Bir 600 metrelik mesafe varmış. Şu görmüş olduğunuz gibi köprümsü 600 metre kadar ilerliyor. Yolun sonunda ne var bilmiyorum. Gidip bakacağım. Yolun sonuna kadar gittim. Yani görülmeye değer çok fazla bir şey yok açıkçası. Burada da ormanla çok fazla temas edemiyorsunuz aslında. Çünkü bu platform üzerinde yürüyüp geri dönüyorsunuz. Yani zemine falan ayak basamıyorsunuz. O yüzden yani çok o İğneada'daki hissiyatı yakalayamayabilirsiniz. Gelip görmekte fayda var. Ama öyle çok dokunulmamış bakir falan bir yer olduğunu hayal edip geliyorsanız boşuna gelmeyin. İğneada'ya gidin.
ayırmadığımız için biraz zor oldu. Aha da size kepken buyurun. Mösyö dondurmasını Motoru bitirince soğutuyor. aynen, Mösyö dondurmasını bitirince bir drone görüntüleri alacak. Burada çok fazla zaman kaybetmeyi düşünmüyoruz. Buradan Ava, sonra Şili.